Kheroni Forest Range kaparlo Langparpan arong along habit angnar katengkheng ajok hem rit kaphalangno tekang. Prekjam hamphang asong atum chingrumsi Dokmoka Forest IB along pherangke amei kangnipon. Deithor Congress Committee asaihem along Mohila Congress Committee atum kechengsi executive amei kangnipon. Manja Bazar Committee pen Manja Auto Rickshaw Association atum Manja hithi along kapangthirpon. Nijang Karbi Anglong District, Kopili Constituency kaparlo pon angkang Kheroni Forest Range kaparlo Langparpan Tisso arong along habit angnar jon 30 sose topaksi don pho ahem tengkhengsi hem rit lapen ningkan isi kechoji aphan kachobirti tekang asok asang anta phalangno tekang laplo. Lapen bari bithung along kacho-epon kove lapen ason ason arong anta phalangno tekang laplo. Lapen non alanglitum kesung thektiklo, ani om kechoji aphan ta avedetlo. Bangso kesung kephovek ahem abangphu atum Dhonsing Teron, Babu Teron, Bidyasing Teron, Thong Teron lapen Longsing Rongphar. Don pho ahem asor atum Karbi Anglong kethe keding atum aphan mate non kacharibom asorkar mate Team Karbi Anglong aphansi kachoningripon. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pawan Kumar atum aphan nangrapvek tha pusi pherangke athengno ningripon rinti. Laso kesung kepho ahem Jengkha KSA Head Branch ameiphu Rukasen Tisso ta humridam. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Ve sok sang an tang chu pi thai lo. Tum de ka ne kedo thai ve. Puman. Oni, ante ladak local MAC pen sitame chuning tame nanghumri vanglo ma? Chuning tame. Vang, vang, ama jam sita alo MAC vangve ti, MAC vangve. MAC vangve. Ranger tu vanglo. Nang bonai na pulo lo, ta bonai dunlo. Nang lele, thangta lele. Ma thang ajat ta vedetlo tumi ankan vang malo. Pining ta lo, pining le thon ta lo. Thon thok lo kan te ya, te ostha le tin lo. Ilap lo, sok ta dam da lam than theo en da lo. Nangli kopilo teji dolang mane. Tangka poisa rap nangpo, do thai ve pin ve. Lasi neli nangchiningri abang ke lapu helo. Chuning ta hem nangchipi daklo. Lata sok ta lukson datlo, ape ari achoi arve ingseng langsek pilirlo. Lapen ke anam atpan anta nangpangho pilirlo. Anpen ko pining la tho lata, ko non ta nang, ko nangphi tanglo. Tuve tumni ve ta vanglo, ko tuve ke phiri kang thailo. Lasi nangliphan nangchiningri alamthe ke netum aphan asap sup nangrap tha pusi nangchiningrilo. Nelitum ahem angton lapu don thom along. Tuve baji pho alom dopo. Ingnar jon, ajon ba chinine detlo anta ka lapu rong hem nangtum pra, netum ahem ta avepinlo non. Pare ningkan akangthim kecho-i aphan ta sok sang puno angton nangchopi laplo, anke nelitum non kopisi kechopo ma. Ningkan akangthim aphan osomar kadokave kachelangji kachepangrengji aphan thangta avedetlo non ke lasi. La thek muchot ri muchot atum pusitame asabak nelitum aphan avarsai mate nangkerap nangkelang ponji aphansi neli abang kachiningrilo non abang ke. Chuninglo, chuning isi lo ta longhong pu non ta nangpaheno pilo hem rit pu ta halaso ta thangta ave. Son thakthak si non ta lasonlo hem rit thangta avedetlo. Langparpan Tisso arong mate bangso arong along nangkahumri kedamtang patuve mate apor baji pho apor pensi ingnam a-ingnar atum vangpak pen mate apitung pensi dove ahur ahur pensi vang pusi arjulong lapen arjulong pen ladak nanghumrilo, nangtheklonglo. Ladak abangke Langparpan Tisso arong labang laso asan chom don thom mak do ladak abang lapen along aprek sitame don thom pusi arjulong, total don throk si hem mate hem rit kapahingno kang mate hormu hortar mate penang an ahormu padimes kanglo mate pahingno kanglo. Vang sitame ingnam ingnar atum vangver mate lapen hormu mate hem rit nangpahingno vangver, lasi kedamtang aningkan arni pen an sitame labangso Karbi Langparpan Tisso arong arat mate labangso ahem kadimes kahingno ingnar pahingnopi ahem asor an sitame pun pini arni anta sorkar ahin mate sorkar pen akerap mate department pen akerap thangnat ta thekdam longlelang. Choningri pidun kangtung ke lalo, kedamtang ason chuning tame aso ahem mate don ni don thom lapu asan chom kepahingno do-olo, lasi la chuning tame akerap thangta ave department pen ta lapen Autonomous Council mate Karbi Anglong sorkar ahin pen ta thang akerap ta ave, lasi pining lethot tame pahingno kang penang an a-property abang pahingno kanglo, lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong mate nelitum neli ladak methang arong mate labangso Langparpan Tisso arong theklong pen tame ningduklo, labangso sorkar aron mate department asor kachelang ko-an chelang nangji adim abang chelangledetlo, lasi neli choningridun ingtung department asor aphanta lapen Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon-ai CEM sir akehai alangphan sitame labangso arong aphan kangjinso pen alangtum ladak non apor kesung thektiklo latum. Labangso non kopi pen dong kechui ne, kopi pen dong kedui ne, kopi pen kethakji latum pa-an asi situation si nangleroklo. Athe latum sok sang mate la penang an ahormu abang ke chopidetlo, latum konat pen dong kechoji ne non ke bhari kesiksak thektiklo. Lasi pen sitame initiative che-enpo pusi lapen department pen sitame labangso kerap kelongji mate kerap kepiji aphan nelitum ahin pen tame choningridunlo lapen Pini Arkoi niphai nerkep adap porphai kep apor malom Dokmoka Forest IB along Mahamaya Youth Development Committee, KSA Bokolia District Committee, KSYC Havar Kehar Regional Council, KFA Dokmoka Head Branch, Karbi Unemployed Youth Association atum Dokmoka Forest IB along pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kepha nangkok athepi lake non kaselambom krongphli atovar kekrongput Dokmoka pen Dengaon along longle kedun atum nonpu anta longle anam atangka chelong vangvelang. Lapen Rasinja Aklam pen Semson Sing Ingti LP School an Central Forest Range purilok pu ajoine alongle ahemphu atum longle anam atangka chelonglelang. Lapen kadokave ta longle anam atangka chelong-et nangji pusi kachoningripon. Lapen bangso Central Forest Range purilok along kedo arong arat atum non het non rai pen kedo arong kalilo. Ningkan phlikep thomkep kesusilo pusi chethan pachinipon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council penta longle apatta pilo. Sita non krongphli atovar nanglerok apor abangke Central Forest Range alongle puthukok abangke ningduklo pusi pherangke amei along ningjepon. Lapen kadokave abangphu bangphi atum ta longle anam atangka kachelongle an atum longle anam atangka chelong-et nangji pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Land Revenue EM Amarsing Tisso, Forest Board Chairman Richard Tokbi, lapen local EM Lunsing Teron atum aphan kachoningripon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. 2020 aningkan si laso along nangkele house tame, nelitum jongsi solo 2020 la purve nangkele po, mate purve nangkelelo, laso alam nanglerok aphi si solo nangkeklang abang nelitum angku meme, jongsi laso along nangleji pulote, laso purve nangle aphrang aphrang si nelitum laso documents mate solo abangke nelitum aphan nangpale nangji apotlo. Sami non abangke, lahai abangke choklo sitame prapjin pen nelitum sodak forest area kepuri adak along abang itum prapjin pen Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum aphan choningrilo, alangtum prapjin pen itum aphan longle ahemphu atum aphan kelongji apoisa an, kelongji atangka an abang kelongpo pusi nelitum choningrilo lapen palongponpo pusi nelitum aphan choningripon thulo, lasi alangtum aphan puthot choningri thulo. Itum pini chetong rapet kadokave itum Dokmoka local mate Dokmoka itum do-an, itum song do-an chinglu pensi nelitum pini pherangke amei aphan nangkok abang lahenlo, lasi nelitum kachinghon akehai Dr. Tuliram Ronghang aphan choningrilo, lasi alangli prapjin. Longle keklong along tame alanglitum aphan abangke nelitum ahin pen ta compensation pinangji pusi nelitum ahin pen chongponlo. Athema alanglitum tame methang ladak Amethang hem ri chebo chebo amethang atum cho-e chosomlo, phinu lo, the pen chenglo, kopi pine, kove bithi lahaihui tame thengpi arong arong ta alangtum ta cho-elo, lahai chosom acha alangtum, lahai pen si aningkan tame asapso tame jorponlo alanglitum cho reng reng ibomlo. Non laso ahut ponsi alanglitum lahai ahormu abi ponpinpin pen si tangka longle pulo tangte lake itum isi abang ningduk alam. Lasi prapjin pen labangso tangka ta itum ahin pen tame jongponlo. Lapen lalo isi alam neli ningje kangtungje labangso section 2 along tame nelitum arjulongje kaprek kaprek atum tame komatne atum amen kachethapdun atum do-o pusi theklonglo lapen nelitum penang halaso along kedo beneficiary atum nangthandun ateng atum tame, nang alangtum nangthandun atum ta la kaprek kaprek amen atum dak along le ave pin pen si amen nangchethapdun ta bare pusi pu. Lasi halatum aphan abang nelitum puji je alangtum aphan abang lake tangka abang pipedet nangji, lapen latum aphan abang hearing hang pame nangji, ahokpet kalima kalang ma, alongle do ma ave ma, lapen latum aphan le hangchotji kali, lapu rong asor atum pen chenglo alanglitum aphan paklangsi, jongsi kali pulangte alanglitum aphan le compensation tangka pipedet nangji, lapen labangso, laso amen along komat longle apatta dunsi kedo ma atum aphansi tangka abang pi nangji pusi neli pen jongponlo. Lapen dothulang-je kedamtang section 3 lapen section 4 along tame non anta tangka kelongle alam kedolang pusi nelitum arjulonglo. Lapen thek atheklonglo nelitum aphan nangchethanlo. Si section 3 lapen section 4 along tame tangka kelongle atum aphan tame prapjin pen labangso compensation atangka abang kepipon-eji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen KSYC pen chenglo, KFA pen chenglo lapen dak do-an hamphang asong pen choningri-lo la alanglitum aphan tame tangka kepi aphansi prapjin pen choningri-lo. Si lapen si. Arkoi niphai nerkep arni, lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency angkangpi, Deithor Congress Committee asai hem along, Mohila Congress Committee kechengsi Executive Amei kangnipo. Duarbagori Mohila Congress Committee amaiphi, Maluti Beypi pen bangso amei chariponsi, aluhi aman pen KADMCC amaiphi, Sangpi Kanam Ingtipi, Dun Maiphi, Sangpi Ka-et Derapi, Kongchun Bangphi, Sangpi Susana Milikpi, West Karbi Anglong Block Congress Committee amaiphi, EM Barim, Sangpi Elix Ingtipi, lapen Karbi Anglong District Youth Congress Committee akongchunbang Harmon Singh Ingti atum chetongdun. Lapen non kevangji MAC kilik along Duarbagori constituency pen Congress apharman karjapdun abangphu bangphi aphan ongdung avote pen kachepahai ponvekji aphan chethan chimumpo. Lapen pini laso amei along Duarbagori constituency angkangpi polling station along maiphi kongchunbang atumsi chetongchot. Bonta la-an arat nangkachetongdun ke Duarbagori constituency along Congress haivekpo pusi aluhi aman pen nangchetongdun abangphu bangphi atum pherangke athengno ningjepo. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Khorsing Ingti long live! Youth Congress long live! MAC meeting kepadopon, first executive meeting kepadopon, nelitum dak Duarbagori along Mohila, Mondol Mohila atum, lapu-an TMCC, lapen arong tin pen kadokave sitame vangthailo ladak first executive meeting nangchetong ongdung armung chetong-iklo. Lasi non kevangji MAC election kilik along ke nelitum ladak Duarbagori ahomosti pen ke bangjok aphan le Congress ticket pi pusitame kehaiji aphan abangke dolo, kehaivekpo. Tangte pini dak nangtum along nangchetongdun ke Congress aparty aphan kekroilo pu nanglitum nangli ning chethelo puson do ma? Kalanglo, Congress aparty aphan kekroisi pini ladak lapu-an armung kachetong-iklo. La executive meeting along pini ko-an bak armung chetong-iklo, labangso aphan tha pini the. Executive meeting along, first executive meeting si nelitum manghu setlo je lapu-an armung chetongjipo abangke, sitame bang pharo isi ra phokep atam si do. Nelitum kachetong ladak register along amen kelang ateng pen ke bang pharo isi ra phokep ra atam do-iklang. Tangte polling isi along pen nanglitum bang an si kepha-iklo? Polling isi along pen kepha abangke lake president aphan, isi a polling station along pen kepha-ik ke bang hini si kepha-ik chot. Bang hini kepha pusitame lapu-an pin nangkachetonglo je heloving heloving pen sitame kadokave ta vang-ik-etlo. Athema nelitum Congress atum non ephong ke ingtangrak si do, lapen ke mohila atum aning kipung pamelo, kedamtang la BJP non sorkar sodibom ruling bom atum sitame, council kedo atum pusitame, mate state along pusitame, kadokave aphan sitame mohila atum aphan aduk alak kipi kachenek kaholo pen danglo, Lasi non abangke Mohila Congress atum abangke aning kipunglo. Lasi nelitum Mohila Congress atum aslogan abangke ha angsong Madam ilitum Priyanka Gandhi, nelitum Priyanka Gandhi, Madam Priyanka Gandhi pusitame slogan si लड़की है लड़ सकती हूँ pulo nelitum ke. So-arlo atum ingtangrak, ingtangpik lapen chedan un pulo nelitum aslogan abangke. Neli te last isi alam nang-arjulang. Pini labangso Duar Bagori along nanglitum executive meeting padolo, armu ta chetongpiklo. Tangte non MAC kiling ahut ke la Duar Bagori a-constituency MLA, MAC haivekji pu nanglitum nangli ningthelo koson do ma tangte? Epik nelitum ke 100% Duar Bagori pen ke hai-ikvekpo pusi neli ningthepiklo. Kethe chon kali, 100% lo. Oh, cholo lo. Pini Arkoi niphai nerkep arni Manja Bazar Committee lapen Auto Rickshaw Association atum chelangpet pen Manja hithi along karkok karphek ponsi kapangthir asai kedengpon. Labangso kapangthirpon along Manja Bazar Committee amaiphu Mohon Timung lapen kongchunbang Jitu Hojaisa lapen Auto Rickshaw Association amaiphu Bobby Jidung, VP Binanda Timung lapen kongchunbang Sonjit Tisso atum japon linsi labangso kapangthir asai mesen pen pachunpon. Manja pen Bidya Sing Timung, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Manja Bazar Committee lapen Manja Auto Rickshaw Association ahin pen kepangthir asai dengpon. Kepangthir asai labangke achiklo ajonvang hopta hithi ruini pen batai si kechengsi arni lo pini. Lasi nanglitum keklem achiklo ajonvang kedo keklem ma mane nelitum hithi ruini pen isam klemverji. La kedo cherap party pon thupo ko mo next hopta isam nelitum klem ponri. Anilo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.